Báiyain ókkol, dua goríyo añárálla. Añára bidecór mazé así, bidecór mazé añárar ki nái? Honó izzot nái, honó kodor nái. Añára zeéngorí tuañ gorí giyum bidecór mazé, zendilla gorí foicá hamaiyum, hamaiyum. Íne din búror gorí zaibi de, óto to no fa. Ek lombor. Dui lombor mazé bidecór mazé tuñí zendilla aici gorí tákiba tákiba, decór monot hámaka uçé, decór yad uçé, decór báfa sinta uçé, decór fuañijja aijjar monot uçé, decór mazé endilla gorí solilam, yián monot uçé, iín completely uçé. Decór dilla gorí eçé honódin óit no fare, decór dilla gorí eçé honódin añára soli no faijjum. Decór mazé añára endilla fana háitam diya, hín dinor monot uçé diya. Buijjó né? Cúna diyóre fana háile to bidecór mazé decór fana dil no, ek lombor. Dui lombor mazé añára baár decór mazé así, baár decór mazé así de hítara ki gorér? Honó kessú gorí no farer. Sirif añára hoi farir de, advice di farir de. Añára honódin honókkan endilla ham successfully gorí no fari. Te ar baár decór mazé asé de manúic ókkole endilla dhoóñr dhoóñr mobile loi faribo. Añára endilla dhoóñr mobile beci kinni, beci loi. Kintu aññí to no sai. Yar baade yó añára hodún manúic asé de dhoóñr dhoóñr mobile deháibo, ingiri ingiri, baade in deháibo, un deháibo, nathok gorí video goríbo, cocma di video goríbo, music tiuzik diyóre video goríbo. In kessú no. Tuñí ziín ham gorór, hákikot ziín asé, hín zodi dahái di farór hoilé, hín zodi tuáñre information nelai farór hoilé, hín beci óiye de. Tuñí video banor, video mazé zodi sóiyi zodi dahái di farór hoilé, sóiyi gan gorór hoilé, tuáñre koume muhábbot goríbo de. Noóile tuáñre hín saiyóre oinno fuainde, oinno maincé saiyóre añcíbo de. Etolla eddúr óile buzí faribá, acá gorí onora. Aññí video mazé, lamba video mazé zeddúr hotá hoiyí, onora yá saiba de. Hínor mazé hodún ki asé? Fafani asé, añárar sóoc asé. Etolla añára endilla gorí hotá hínor hoói de. Acá gorí buzí faribá onora. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar báiyain, bála asó né? Te aijja kessú hotá hoiyum, añárar koumor hotá, ar kessú hotá hoiyum de Iranor babote hotá. Bóle cúrur mazé Iranor zibá jong asé, híbare Donald Trump e aiyóre elan gorí diyé de, mani 4-5 din foijjonto hámla no goríbo, target no goríbo, endilla hoiyé. Cáyed mor kiyalor mazé toiyari lóti. Ek lomborot. Dui lomboror mazé, ziyán ekkán ítara uggwá operation solaibo hoil, ground operation. Íba mani cancel gora giyé, íba no goríbo né. Yar baade ar zibá uggwá niki oil facility mazé, endilla electricity facility mazé, mani hámla goríbo hoiyóre dhomki dil, íba yó cancel gora giyé, en hoiyé. Toi Twitter mazé video ín beci viral óiye, beci hoile beci maincé sar, maincé dekér. Toi ehón main hotá óilde, Donald Trump e bon kiyólla goijjé hoilé, zibá Iranor IRGC asé, íbaye bála goríyore dhomki diyé, bála goríyore boka diyé, bála goríyore endilla gorí sokto goríyore juab dibo en hoiyé. Añárar electricity ziín asé, hínor mazé zodi hámla goré en hoilé, añára yó fura Middle East or mazé zedún country asé, hínor electricity bon gorí diyum, mariyore fura diyum. Yar baade, yián to hoddin age Dimunar mazé uggwá hámla goijjé. Íballa buli yore en hoito sar, ke ke. Ar uggwá zibá long range ola uggwá missile maijjé, duwá missile maijjé, uggwá addam hotor mazé mani fura diyé, ar uggwá zaiyore, dhake dhake zaiyore mani hite. Uggwá diya mazé, zibá ma British or diya buli hoó ibá. Rohingya hotá ma British or diya hoile buziba. Te ibá beci dure doriyar mazé, India ttún uzu uzu, endilla Africa ttún uzu uzu, Iran ttún maille beci lamba rasta. Te ela héndilla powerful mani sis ókkol asé, missile ókkol asé, en hoiyóre, zibá Russiar uggwá defense minister asé, íbaye mani ela interview dere aziya biyane, ere hoiyé. Mani Irane de aijjó cúru goijjé de. Iranottú endilla endilla hótornak missile asé de, zin Amerikaye honódin soke no deké. Ar Iranottú ze missile gún asé, gura Amerikattún miliyóre, USA ttún miliyóre, endilla hédun missile nái, en hoiyé. Toi zin dhomki ókkol faiyé Donald Trump e, cáyed inor duara ítaré. Aró hoito sadde maincé maincé, endilla media ókkole, mani 4500 foijjonto, 4500 military noya Middle East or mazé goille, Dubai mazé, Qatar mazé, Kuwait mazé, zaga inor mazé foóñse goi en hoór. Zin ground operation goríbolla, endilla uggwá zibá Kharg Island buli hoiyóre asé Iranor, ibá mazé target goríbolla, ar ekkán ziyán doriya ekkán, ziyán ekkán somundor ekkán bon gorí diyé, yiánore azad goríbolla hoiyóre accíl de ítara. Toi ehón ítarar zettór mazé aiccé, hétun mazé cáyed óito fare Irane hítarare target goríbo buli Donald Trump e agottú bari aiyóre lorai bon goijjé en hoór. Aró maincé maincé hoódde, endilla media ókkole, dhoóñr dhoóñr journalist ókkole, zin telor dam asé, hín beci ór uçí giyói, 115 tiya, 20 tiya foijjonto foóñse. Ek barrel tel, ek barrel hoile añárar Bormar mazé hodún bodda bodda tanki hodún nai, telor tanki, e hínla tanki hín, hín ek barrel en hoódde eri. Te 120 tiya zettór mazé US dollar loi giyói. Toi Donald Trump e lorai bon goijjé hoiyé mottor telor dam ó fori giyói. Endilla trade, telor dam, trade goródde, endilla marketing ókkol zin asé, inor dam fori aiccé, en hoito sar. Toi ere bout kessú plan asé inor mazé, zin ham gorér inor mazé, Donald Trump e. Yar baade Irane yó de aijjó juab diyat asé, zaga zaga target gorat asé, hamla gorat asé. Iranor mazé yó mani hamla goijjé aijjó binna foijjonto. Donald Trump e zetún mazé elan gorí diyé, hétun mazé ar hamla USA ttún, America ttún ar no gorér. mani Israele gorér hoó de. Toi e lorai ibáttun itará neelibo keéngori? Yián itarattu sinta dóri giyói. Kiyá hoilé, lorai goille itarar faida óibo buli táijje. Itara ziyán ekkán Strait of Hormuz asé, doriya enanore, Amerikar kobzar mazé loi faribo buli táijje ek lombor, dui lombor mazé Iranor sorkar ziba asé, iba mani resign di felaibo, ar public-e mani hortal gorí itarare hamottú felai dibo, en táijje. Te yiánor duara, itara lorai iba cúru goijjil de. Te ar héndilla dhoóñr dhoóñr general ókkol hoódde fúna zadde. Honódin, kiyamot aile foijjonto Amerikar muúntu Iran célente no óibo, en hoitó sar. Iranor uggúa zodi ore fuzuli fuk táile dani, íba célente no goríbo, éilla hoór. Iranor bútottu media ókkol zin asé, endilla. Híinor uzu saiyóre afsus gorá za, itara Irane beci toiyari goijjil, lamba toiyari. Lamba toiyari en hoilé, 20 30 bosór, 40 bosór, 50 bosór foijjonto, itara lamba time foijjonto, zeñtté Iranor mazé revolution aiccé, héñttu lóti itara toiyari accíl. Yar baade ar Saddam Hussein ziba accíl, Saddam Hussein ore maijjé de yián deikkér ar Irakor mazé. Yiántu aró itara beci toiyari goijjé, aró beci strong gorí gorí. Tara endilla zaga bo zaga, zetuán state asé, etuán state or mazé military department zin asé, army department, endilla commando, inor alada alada team ókkol banai diye. Endilla zaga bo zaga mazé itara endilla team ókkol banai diye. Mani oinno decor sorkar loi, Iranor sorkar loi bec kom, endilla hoitó sar maincé. Duniyar journalist ókkole. Te itara team banai diye de, endilla zodi ore itara rajdhanor mazé zodi hamla gorí, rajdhanor, hókumot zodi ore félai di faille, ar oinno zaga mazé asé de itara, ódode ai zaibo. Yián hoitó sar. Lamba time toiyari goijjé de here, in beci strong toiyari, itarar in endilla hoitó sar. Te ar Irane ze missile gun banaiye, missile hín dinor, héndilla capacity ola missile beci hom, héndilla hoitó sar. Ende Asia country r mazé zin asé, inottu de nai, héndilla hoitó sar. Héndilla Amerikattun, Chinattun, héndilla, héndilla high technology ola dec ókkol zin asé, inottu de nai, héndilla sar. Tajo Irane de aziya hoide fúinnom de, ziba revolution commando asé, speaker asé, íba hoódde. Aijjó de cúru goijjé de, kéla de yas asé cúru óibo de, en hoddúa. Itara zaga bo zaga mari mari ore, age zin, P-8 buli hoiyóre ziba asé, Iron Dome hoi zin asé, inor age mani ki gorédde? Hótom gorédde endilla hoitó sar. Etolla afsus gorir, Iranor technology use sai re, technology use sai. Kiyólla gorí technology zin Iranottu asé, in beci dangerous. Ar Irane hédin zin, plane ókkol maijjé yián to hoddin age zin félaiye, in agor hodún, furan hodún, endilla technology ola sisore mani itara ki goijjé de? Mani endilla notun gorí banaiyóre technology híba loi Amerikar bimanore thík goijjé de, theki faijjé de. Amerikar endilla kimoti biman, pilot ókkol inore thík gorí ore mari faijjé. Te koumor kessú hotá onorare hoi. Añára Rohingya koumor átiyar dóijje de báiyain de aziya dinor mazé añí gotá aziya uggwá video banai hoi. Endilla, endilla toiyari in loi, endilla soc in loi, endilla báfani in loi, honodin itara decor hók loi no faribo, endilla añí hoi. Añára yar ageyó beci hoi. Mogor añí itarare ódde tiya foicá modot gorí, tiya foicá di. Kiyá hoilé añár hók ziyán asé yián añí adai gorí, añáttu hók ódde ziyán asé yiáno añí adai gorí. Itarattún toiyari gorá foitto de, foila cúrur mazé itara, 2017 lóti itara de center tenter de no accíl, onora deikkó. Yar baade 2018, 2019, 2020, 2021, 22, 23, 24, 25, ya age. Itara yar ottu zodi ekkattú ekka toiyari goitto dani, aste aste toiyari goitto dani, itara etodine, uggwá dhoóñr uggwá strong uggwá group ói zaite, ói zaite. Dhoóñr uggwá mani endilla fight gore de endilla uggwá group ói zaite. Te itara endilla toiyari no gore. Aste aste toiyari gore de endilla no gore. Itara, zero point mare de hétodin foijjonto itara refugee mazé bodmaci goijjé de. Zedún gora fori eriya. In refugee zedún information asé, in añára fai, añára fúinni, añára dekí. Toi etodin foijjonto itara bodmaci gorí ore, zedún mazé itarare mari ore, tojja tojja gorí fari diba lage ore, Bormar kulu far gorai diye, zero point three point harile, toi baade itarattún uc aiccé, yar baade aste aste toiyari gorer, tura mura. Toiyari gorí ore, ehónor time or mazé ziba halet asé, ibe endilla sirif hol loi ore military no ho, dress loi ore military no ho. Military hínottú endilla technique tá fore de, endilla technology tá fore de, ze technique or duara tuñí areggwá átiyar dóijje de group ore hóñçai faro. Ze technology duara tuñí areggwá group ore hóñçai faro. Tui cóñço cóñço drone kinto dani, 500 drone kinto dani, etodine itara uggwá mani strong uggwá group óito. Yián to añí, group or mazé share goijjí, All Rohingya, Student Group buli hoiyóre uggwá ziba añárattu asé, ziba añárar báiyain de banaiye, technical Shobbir bái hoddé bi, ibar group or mazé añí share goijjí. Ibar mazé 500 800 manúic asé. Hodún gura gura drone or mazé endilla endilla ya, endilla drone inor tolot tengiri eriya, bom uggwá banai di, ekkore suicide drone bana félai di, ekkore zaiyóre Naypyidaw mazé maijjé di, Bormar mazé. Átiyar dóijje de group ókkole. CDF hoddé bi. Tui, hín loi zaiyóre zaga bo zaga parliament or mazé maijjé, gota Idor din eriya, Idor din dóro ne, Idor din maijjé. Idor din maijjé, Idor din hazinna maijjé, Idor tarfor din hazinna maijjé gota hailla. Tui in duniyar media ókkole saiyóre drone inore hairan ói giyói, ferecan ói giyói. Endilla kiyólla óilo, en hoddé. E drone inor mazé endilla gorí tolottú bum uggwá banai diye, ekkore zaiyóre thong gorí ziyán mara fore yían mare. Taré Naypyidaw mazé mare de, Rangoon mazé, Naypyidaw mazé, zaga bozaga. Drone loile mare de. Gura gura drone in detect no, in honikka mani félai no fare. Inore honikka usi no fare. Te héndilla héndilla cóñço cóñço drone banaito dani, drone kinto dani, 400-500, 1000, in loiyóre ki gorí faitto? Itara toiyari gorí faitto, itara ham gorí faitto. Ekkore drone ennan loi zaiyóre Mogor matár uttú fúrai faitto. Ekkore Mogor office zin asé, hín fúrai faitto. Te héndilla zodi aste aste fúrai hoile, toi baade hítara ki goitto de? Doraito de, hítara bafito de, hítara afsos goitto de. Ehón itara Rohingya koumor átiyar dóijje de, uggwá group asé, sairgwá group asé, tinnwá group asé, duwá group asé, en hoiyóre. Tara afsos no gore, tara no dora. Tara zodi sina kúli óre Arkanor zobinor mazé asé, mogor añárar koume dora, añárar koume dec félai arekkán decor mazé aiyé, aizar goi, aijjó foijjonto. Te tolla zodi toiyari zodi óre mozbut óito buli, itarar toi buzi faittam de itara ham gore yar bútottu. Itara ehón yar zin toiyari gorer, in cóñço cóñço toiyari, in gura gura toiyari, in foila cúrut goron accíl de ham, ehón gorer de. Foila cúrut mazé zin goron lage de. Foila cúrut mazé gora foittó de ham in ehón gorer de. Gora foittó de zetunot, etunot no goró. Toi afsos goró tuáñra, kéyal gorí só. Añárar koumor átiyar dóijje de báindor uzu. Tuáñra zodi in dóri dóri hoile mottor, itarar matá hóraf ói zagói, itarar demak hóraf ói zagói, itarar matár mogos lori zagói. Toi átiyar dóijje de báiyain zin asó, inore añí hoitó saidde. Tuáñra átiyaror gula kinibolla rasta nelo, rasta kucíc gorí bano. Bangladecor mazé tuáñrattú edún manúic ókkol asé. Híinor duara, híinore thiañr bunalai di feçá bade no. Ende manúic uggwá di feçáiyore, Bangladecor uzu zaiyore, zaga bozaga zaiyore, tuaiyore, endilla átiyar bese de endilla zaga gujja híin dóriyore, black market or mazé zine átiyar supply gore, black gore, híinore dóri. Tuáñra añárare edún edún átiyar gula loi zai dóri hoile, añára tuáñrare account ottu, bank ottu mani thiañ send gorí. En hoiyore hotá batta hoó. Zaga bozaga zaiyore, héndilla gorí rasta ókkol bair gorí faitto. Aijjó no gore, héndilla. Tolla afsos gore. Afsos gore. Ó, hantan no báñgi. Id, aijja last Id. Idor din, kúcir din. Tolla beci fura dua górot dhahe. Górot dhahe, edi sitte manúic asé, itara fura dua. Añára koum hoçé fura atikko tikko héndilla, honikka furaile fura de. To baade elaka niye, sisi dinore átiyar kinibolla kucíc gora foittó tarattú. Itara ya átiyar zin Bormattú feñça faiye, Bormar Mogottú feñça faiye. Híin asé de tarattú átiyar. Ar zin mastor Dil Mahámmode diye, híin asé de. Tara báfi só, afsos goró. Híinor gulai no fai tara. Tara zedún átiyar dóijje, tara átor mazé lo. Híinor beggúnor gulai tarattú nai. Zin itara feñça fai, híin furai zaile hótom ói giyé. Tarar plan héndilla. Tara zodi dahái dilan gorí, tuáñra héndilla goró gorí, tui uggwá honnúa dahái dibolla, tottú hók boinni nai hoó. Añárattú hók boinni, añára dahái dibolla, añára hoibolla, itarar búl dekíle dahái dibolla. Refugee mazé abar bodmaci cúru gorer, zedún group asé, edún beggúne mili mili óre cangul gorer, tingula der. Toi inor hosúri hár uore za? En hoile, zin ARSA r uore command gorer de manúic asé, inor uore za. ARSA r uore command gorer de manúic ókkol zin asé, inor uore za. Nobi Sinnar uore za. Islami Mahazor uore za. Te in zodi añára zodi inor gujja dóri dóri hoile, itara añárar loi ore bad dicor mazé itara añárar loi no fai gore mottor itara ki gore? Nizor family, family sai sai ore target gore. Te in óilde bura koum, in óilde nosol hóraf koum, gujja hóraf koum. In dinor adot óilde, hotá hoó de nan bordac gorí no faille mottor ki gore? Ar zonore target gore. Buijjó né? Dahait boni zagói, bodmac boni zagói, zalem boni zagói, munafik boni zagói, darmic boni zagói. Buijjó né? Te tolla hoódde, ei guru sóolor dol koume itara átiyar dóijje de héndilla. Guru sóolor dol aijjó. Ini dec azad goribo hoódde na. Yián óit no fare. Guru sóole gore de héndilla. Duniyar mazé hár ekkán decor mazé media ókkol asé, journalist ókkol asé, zini sóiyi rasta dahái de, sóiyi yián dahái de. Hítarar family mazé zaiyóre hítarare hone target gorer, hítarare hone marer. Fura duniyat asé. Pakistanot asé, Indiyat asé, Bangladecot asé, tuáñrar yiánor dahái dec dahái de. Tin dahái di fare, dahái dibolla hók bone de tolla. Añí uggwá Rohingya koumor bútottu de tolla, Rohingya zator bútottu de tolla, Arkanor bacinda de tolla, Arkanor zobinot bacci de tolla. Te tolla acá gorí onora buzi fariba. Iín koum ibá honodin uzu no óibo. Kumiror lesore suar mazé zetún bore etún uzu táke de. Suattún helaile inda beha ói zaibo. Te iín Bormar Moge, Bormar zalem sorkare inore suat mazé rakkíle elakka gorí uzu accíl de. Suattún neille mottor itara thera ói giyói, beha ói giyói. Yaiyo itarare zetún fán tuñí giya goriba, hetún itara ekka gorí uzu táibo de. Buzi faijjó né? Te tolla hár uggwá gurufor murubbi ókkolottu mana gora foribo de, tuáñra refugee mazé bodmaci no goijjó, refugee mazé darmicagiri no goijjó, zena no goijjó, WI códori no goijjó, iín mana gora fore. Itara mana no gore. Añára beci saiyí. Óde óde zar zar boitta tei tei górot táke, ziyán gora fore yían. Buzi faijjó né? Te tolla koum ibá endilla óile, endilla gorí solile hók faibo né? Tuáñrattú hondilla lage? Añár buzor mazé hók faibo de yían dahá no zar. Yían óit no fare. Tolla acá gorí onora buzi fariba ze hotágun añí hoiyí ere. Hotá iínor mazé báfi de hotá. Irane toiyari goijjé de eto bosór ziín asé, híin loiyóre ehón yíattun aró uggwá dhoóñr takotoré tokkor di faredde. Mari mari ore uzu gorí faredde. Yar age Saddam Hussein gorí faijjé né no fare. Yar age oinno oinno country ziín Amerikaye maijjé híin gorí faijjé né dur no fare. Amerikar fous ókkol Iranor bordarot zaito dóra de. Dóra de. Afganistanor mazé ka siri façi goilló. Yá yó mor kiyalor mazé Iranor mazé ground operation goribo. Ítara uggwá 4-5 din uggwá zibá toiyari goribo. Íba baade acanakor mazé goribo de. Endilla. Buzí faijjó né? Tui endilla toiyari hoó de na. Tui zibár loiyóre tuñí lorai goriba, íbare maribólla báfa sinta táa foribó, íbare keéngori hoçaiba, íbare keéngori mariyóre, íbare hótom goriba. Yíanor báfa sinta táa foribó. Yíanor báfa sinta añárar koumottú nái, sirif bakka din.